Ghulâ ghu dhibi'. Bâ' kopi sampè' ènom. Iyâ, mayu. Yâ, toju' ghâllu. Sè nyaman roko' ghâllu, dâ'. Yâ, yâ. Iyâ. Nyaman deh, Pak. Cè' nyamanna bânnya'. Tang kopi karè saparo. Mè' nyobber, Mat. Lemma' tarètan. Yâ. Dip. Cobaina topo'. Yâ, kèna. Engko' andi' bhâk-tebbhâghân. Jawab, yâ. Yâ, apa? Kopi apa sè bisa anyanyi? Kopi susu. Salah. Apa? Jawab. Kopi celleng. Bânnè. Masalah apa? Menyerah, menyerah, menyerah. Iya, iya. Kopi apa? Kopi nangkau dengan bismillah. Wah. Lah, nemu apa ya? Mat, lagu sosok. Aduh. Yâ, engko' bâdâ andi'. Entos lu. Kopi ghi' ngènom, ah? Iyâ, iyâ. Yâ, torè la ènom. Soalla kopi rèya memberikan inspirasi. Dâ' iyâ. Ah, dâ' remma. Lopot colo'. Mon marè ngènom kopi, ta' la pas muncul kabbhi tang ide. Apa? Sampè' takerjhât. Nah, yâ, kèdingngaghi satèya. Ghântèyan, ko' satèya. Tasè' apa sè sengka'an? Ma' bâdâ tasè' sengka'an? Jawab ghâllu, orèng atanya, tanya kèya. Tasè' apa? Tasè' apa? Hah, tasè' dâjâna. Bânnè. Tasè' mèra. Salah, bânnè. Tasè' apa? Tasè' kola. Sala rè sengka, ghi' budhu. Ènom kopina. Tèlèn, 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 tèlèn. Kakè ghellâ' èabâssaghi engko' ngènom kopi, engko' tanang ka chairman. Sala la ta' maca bismillah. Eh, arapa? Sala, yâ? Carana ngènom kopi jiyâ toju'. Maca bismillah ngangghuy tangan sè kanan. Mon bisa bâli' tello kalè, sonnat. Bânnè pas jhung-manjhung, cah. Akhirnya. Bidhi, kan bidhi ka sè alim, tè. Dhing orèng anu rowa bânnya' ngènom jhung-manjhung, lo ghi' torot. Duh, para. Kan sè penting ta' ngèco'. Ajiyâ mon paènga'. Bânnè dâ' iyâ, Lè'. Sala la ta' bisa ngamallaghi sè rajâ. Pola sè pangghâmpang rè lega. Bânnè kèng lèma' alè. Kènga'è, oca'na rèng polambâ' ro. Apa yâ, Wa? Apa? Jhâ' ngakanan manjheng, Cong. Tako' nasè'en buru ka bettès. Jhâ' ngakanan bi' tanang sakacèr. Jârowa lakona sètan. Mon dâ' iyâ, Ka'? Oh, ajiyâ bânnè jhung sara'an.